dengan Universitas Kusuma Husada Surakarta. Di sini saya akan melakukan ujian ASCA, yaitu batuk efektif. Batuk efektif adalah latihan mengeluarkan dahak atau sekret yang menghambat saluran pernafasan. Tujuannya yaitu membebaskan jalan nafas dan mengeluarkan dahak. Selamat pagi, Pak. Perkenalkan, saya perawat Anggita yang berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak dan untuk melegakan jalan nafas Bapak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Apakah benar ini dengan Bapak Rusdin 50 tahun? Benar. Ya Bapak, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Bapak yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak pada Bapak dan untuk membantu jalan nafas pada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia, Sus. Baik Bapak, ada pertanyaan? Tidak. Untuk memakai APD terlebih dahulu ya Pak. Ya. Maaf Bapak, saya akan melepas ini selang oksigennya terlebih dahulu. Maaf Pak. Saya bantu untuk duduk terlebih dahulu ya Pak. Sebentar, saya benarkan bantalnya dahulu. Apakah lutut Bapak bisa ditekuk? Bisa. Ditekuk ya Pak. 1, 2, 3, mundur ya Pak. Apakah sudah enak? Posisinya kurang mundur Pak. Sudah? Sudah. Silakan Bapak minum terlebih dahulu ya Pak. Saya mohon izin untuk memasang perlaknya ya Pak di paha Bapak. Iya, Sus. Maaf ya Pak. Saya izin memasang handuknya ya Pak. Saya akan mencontohkan nafas perut. Tolong Bapak diperhatikan ya Pak. Iya, Sus. Satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Dan yang ketiga, tarik nafas. 1, 2, 3, tahan. Batukkan. Silakan Bapak melakukan apa yang saya contohkan tadi dengan instruksi saya ya Pak. Iya, Sus. Satu tangan di dada, satu tangan di perut. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas. 1, 2, 3, hembuskan. Dan yang terakhir, tarik nafas. 1, 2, 3, tahan. Batukkan. Siap Pak, saya izin melepas handuknya. Permisi Pak. Maaf ya Pak, saya akan memposisikan Bapak seperti semula. Iya, Sus. Sebentar. Silakan Pak. Apakah sudah enak? Sudah. Bapak, saya izin memasang selang oksigennya.
sudah nyaman Pak posisinya? Sudah. Saya izin melepas APD ya Pak. Iya, sus. Baik Pak, gimana rasanya setelah saya lakukan tindakan batu efektif? Lebih baik. Bapak rasanya setelah saya lakukan tindakan batu efektif? Lebih baik, sus. Sudah tidak sesak ya Pak ya? Tidak. Baik, nanti saya jam 1 akan kembali ke sini lagi untuk memberikan obat untuk Bapak. Dan apabila Bapak butuh apa-apa tinggal pencet tombolnya. Saya mohon izin kembali ke ruang perawat ya Pak. Iya, sus. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.